Estoy bien, bueno, estamos ahí un poco abajo del agua, ahora sí que el agua ha venido y atrás mío ya se ve, está todo el mundo alerta. Estoy atrás estoy a 500 metros de la casa donde vivo, así que ahí va. Después me tengo que meter por esa calle. Watercam, interesante. Bueno, allá vamos.